Бурдук, оп, джарай, на ты инжа дома с того, никаких лаха, так что вот Аладдин мультика, а то нараха, гускут, и дир булок так, от человека там бега, хас бидики, ого, ол мультика, это хентрон, керерти, вот Рубилаксен, а я хтыка стер мультика, бурдук, кибирный, когда не хер Аладдин, керби булок так, а то ты инжа, вон того с Габаил, я мой гар, Гай Ричи, ген режиссер кино, он вам тогда был мультик, а то нан, он ухо, корегу, курдин, мин, был Аладдин, Кибирный дюгар, Овасахам Бир, Вастингерой дюгар, Айнан Курахат Гиджамут. Кинодавтор Бигун Бихиги Бурдук, Аладдин Кина, персонаж Тарен, герой Дарен, Тынахты, Манна, Сангардубы, Титенна, Онятон Курдерби, Сахахиригар, Ангардас, Аладдин Рабу, Бакас, Марвел, Кинене, Эме, Тынах, Ангурбут. Аял Федоров, так как все тех, кто Бигун Бихиги, Бири Витигар, Эльбах, Трехин, Эльджитер, Барбулухтра, Анон Бигун Бигун, Тахаян, Дан, Бирга, Валарин, Дан, Рабу. Бигун Сахалактан, Бастака, депутат, Сафрон Сиранов, Тухунам Бильсех, Пед, Бигун Тутер, Третер, Суджаннер, Педагогический Третер, Бартат, Хаддах, Тухун, Лахбулух, Тахтрем, Бильсех, Пед, Анотахан, Бигун Сайлыка, Кехютен, Мин Бирделями, Катерна, Верстова, Медиахолбанон Курьога. Анотахан, Бигун Джакускега, Хаддах, Тухун, Раз, Салгуннаха, Юпити, Онуми, Мериде, Пети, Эхаха, Кердурьох, Пед, Анон, Бигиндин, Бирга, Валарин, Дан, Рабу. Бири, Витин, Сагалы, Вит. Железный человек, Он А что за нами пойти? Да, Дмитрий Нага. Дебу Марвел кинелерин баратын Тор, Танос и Мравалы была, ты где? Ага, Танос бар, Тор, Крут. Где-то у нас костюм бар, да. О, то вольбай. Да. Он где ходил, он был? Бастыгнем было на тох, да. Бастыгнем было на косплеер, иногда в этом. Тох видео он был, а он видео было на тох косплеер, иногда в этом. Если его на котех на бары был хоть на бе хоруинен. Ну, конечно, кин хори бата, но лихим бона то хая опыт. Уже знакомый до бата ряди пит. Рим баран, а мы нигде ебар котехатен. Он у кнан без кихи облец пите. Да, остальные хорох костюмы было на то, уже бяви там опыт. Он был ким Илья Бурнашов, меха у ханы комлец пите. Он же ким эти товары старым Арсен, Егор, Коля, эти его утерми у ханы комлец пите. Эти идеи на урога. А что она бегает костюмы ты бартен бегает он будет? Костюмы бегает бартен бегает он будет. Дерек, кроме бу тох материал лавит. Бу материалы я во фонде на тонер спененный полиуретан тох по научному. Вот он просто так спененный резиновый якорин. И чего материал именно косплейгане профессиональный ян от тонер, от тах материал. Тох термоустойчивый, термопластичный ян от тонер. Форматын тут эти тигит, бустыгит, клей датают, форматын тут то, и дюнен жидкий резиновый ход тугут, ока не краскала тут уже в ванной костюм нахат. Олох у нас появится, были хорду не гуду бубата. Ага, болох формату еще тут тут материал где-то. Вы считаете пластик образный, он на кине, еще один, кине, например, игнорастик, манны там сэгансин. Пластик манны бардан уже хайбарар, а так буматын кине, пластичный болон форматын бейте халар, он нукынан долговечный костюм. А я вообще не буду говорить, что синдром органа умели. Кинен на халах хочет дефанат на котором дрейда. Ага, это тохтин идея варди. Это мысль. В этом мире варда все возможно. Олегин Бона, эти ник видео рам варту варту, а вдруг тохайте заметьте на стрех. Киноиндустрия, но он на костюмора, что не ремет надо. Если дальше он не продолжает, то заход на грех трехтер. Да. Думан, ник барцин, тузан халам барцин делает он. Ага, бәйбет оңырау түрдің. Отын, қас күн оңырды өте? Тоқ, әлбәқ күн. Вообще, тоқ, кесі оңыр әтеу бастады көстем оңыл ұта қау бастады. Ол оңыр апы дебіпті. Ага, олайын білімін нер ұқатан барты. Да, оңыны біле гикфесттан сұлтан кендеріме стимулируйды бар. Бәйтіне олайын гикфест болына тоқ.
а он на микротовет, плюс еще костюмером роман уранкивает. Но блин, уже ливит на работу, но и костюм заказом урангора хают отлывут. Все это лыга? Джон Атлагар? Да, Джон Атлагар. Потому что, блин, то костюм не имеет, кем не хочу ребят, то затратный голос, материал. Ну, правда. Отын жабу билеген биһиге бастантын көрөчүлөр бите көрдүрөккө бу Жокускэ коротостун аны алыжымыт элебетинен айынны жарын көбүрүгөр уста жарын көрбит булуктактыр аны көрөн ахыңыра. Дядя Гордо Биги, Аладдин Джакуский, Устанхе Джан Кордибит, Джон Сергей Нага Сохойда Бухалах. Как тебя зовут? Балакшин Дмитрий. Дмитрий, ну как тебе, как ощущение вообще в роли Аладдина? Ну это для меня новый опыт, и мне очень понравилось участвовать в создании ролика. И как люди восприняли вообще? Были только положительные эмоции. Дети подходили, фотались с нами, люди улыбались, из машин кричали даже. Ты не стеснялся? Да нет особо. Ты ученик или уже выпускник? Я школьник. В каком классе учишься? 10 класс. В какой школе? 23 школа. Так, ты сам видел, да, смотрел фильм «Аладдин»? Я его монтировал. Ну, отчасти. Вообще, фильм сам. Я строил мультфильм. Фильм не строил еще. Я фильм смотрел. Чаял, бу, бу маныка всех рабу хаддах кетер болла бибихиги кобер бит. Бу маны туга конструкция простой. Тух кейсы на истетен тох бар, ютуб-блогер бар. Ага. Ол он на бустербортах, это получается тох уже. Простой самокат ведь, да? Да, скейткордок, бустерборд. Скейтборд, да. Я туда поставил электродвигатель, он на батарейку, плату и пульт. Да, надо было пульт беспроводной, он руховарта, по идее, а что он вообще заметный был это, но для этого время надо это. Олегин был на проводной компьютер, бастан был на тахсан. Мен бәмір олаудым, Антон көрдім сұрайбым, ну, сұрайым әгінаватте өлеген әтекен таварса бәр ең мұдиманы ұпыт, арайым әгінер өнді тұғық баттағайын. Антон болына тұғық. Қандыр құрасы беді Диманы. Да. Потом болына тұғық, екес проблема болына тұғық әті. Диманы үйірді қына әті, қатағы ұрға. Оны бір бұны күн учились кататься, да? Да, мы вот на сквере учились кататься, покатались, и все, на следующий день начали этот снимать видео. Кататься тяжело было? Нет, я до этого катался на скейтборде, ну, уже умел. То есть опытный был? Да, я просто день потренировался, и на следующий день мы уже начали съемки, без проблем. Вот он, Джон Сергеев, на билеты выглядел, ты бары на керахси королер выглядел? Ага, бары маны тоха, маны клилерны, ну, конечно, тоха, были эмоции бары выглядел, он агин... Бегил он айны тұрып опыт. Хағата ана халар, хайылар, олеген тоқ. Ну, очень приятно было. Да. Салғы тоқ бұланды қаны ел? Салғы бұланды тоқ. Дальше нек әлбәқ видео оңыр тоқына да. Чем әлбәқ видео оңыр опыт, за рубежом или хан тоқа эти корректоры, она тоқ вдруг что-то такое предложит. Крутое, она дальше не рекодит. Я бегу на Келенгит, Бугурды, Кардебикутер, Махтановит, Осси Зигули, Латер, Кардерюхта. Вон это Эссида, Анулях, Хамнаска, Тахсалах, Булундем, Багахананы. Дебит, Бугурды, железный человек, он Аладдин, Бихайли Велерден, Буби, Хиджевит, Херкелен Троллер. Вот он, Рах, Кюн Тахсарду, Дутугар, Джапон, Сиригер, Уатугар, Токи, Кин Корака, Гахастулар. Он был бы Тюгенет, он Ардахананан, Олусю Шигедик, Саха, Сайенен Керсен, Гахахан, Рингтунага, Юрдикотек, Керстулер. Он тен кәлбет видеоны көреққа, онына білеген бейхеге вайберінен сөйәз қатақсы.
Тигурду готов то, кем серегору тугар судьяки двит, их болла, олгига теребит, виде фремова биха себя скатаста, то, кем кеха бол бут, халла харангар бут. Все, кем навика, вида. Итак, я знаю, что люди карачулер, он на кундиум тачулер, давали. Ага. Дядя Вида, вас сантра, но ты рынок на Токиага, Ухарсана, Овсена, Каханкир, Битей. Махтал Олег, был рынок, имел бы путь, бега, а я полон студент, он не кирил был, он тон был, была она, эмискачи, Токиага, Эльбах Пасахабар был от испыта, он керганин Дима, эпите, Багар, эрдох у меня нен тумсил нен ухтанка виндевита, оно жаннаркетте бирсиен, сибастеен, сибелеен ухте кадем болбута, а чизи ни курдук. Кахан, эханна болла, ити. Билигин болла на Японияга букар эргут курдук эрдох кеме, оно мину чоттавакка парка индиана бута мамбастан, онтон. Джевер была она, это заявление хурдахна помещение лаконсерт, о помещениях, кени бронируют дан день, то гаджетар бар зал арендала. А, то он где? Ага. О сена хайдах, эвите гух гарник улахан кураторга, сахалар ты хотим сюляхати, сахадено. Мин эльбах махтал тулар, бентирер диакпин барабан, хогда хабитин болар, тохтатар не хогате. Ити джокускайтан, устан, усан сабын келеннер, улахан кене поддержка болбуттара. Новара студеннер эме улахан кемеле спиттара, олеген лохого тохпын диакпин барабакпын. Поддержка ден барыты. Анныга витте, тэхэ эльбах кэти хайя джонэн, не? Оттон ахсанынан нхал да билбэп. Пин я сочувствую, когда бился Херик Пит, а там кракралан, султан сил, бился Хени Хабит, Эльбен. Билигин, лек она бюдте. Это га. Джоконнер баре кастеллер да. Баллар. Себзи вида махтал, это га был Карсухадири. Итак, я хочу кондукторам сказать, бигун бесин онус куне, неделе куне, бенедени, куле вирах, тон вирах, витага булараха, вле неделе те сагаланна, анам букавари киенге сайнгун урал киенге бигуни трибит голар битгар инграбут. Сафрон сиранов диен хаттан барадагане истен билер болохтах, оббу сахалартан жагы терир хамухия жукутата сахалартан бастаке жукутат болар. Бу хангалас лухун бастаке ага бахлага кини бил трибите 300 сила, анан бирдилак. Хангластер убил эркени хыган бу сафрон сараны требте 300 лыгар анын яга бу кини тухунан чинчер үле баратурар бу тухунан сихли кепсери бүгүн биге студия бетер хангласт лухун депутаттарын сөбетен түһе Анатолий Петрович Антонов бүлдүттер жана Анатолий Петрович багасы студия кирген түгөнөн түгөнлет аха итолгона кирис жана менен бүгүн хангластан кирдин бу сафрон Сыранов тен биги тон сахалартан бастакы жокутат ден эре билебит. Арахати тутак быгала, кенес сөмин билер бинен федеральный тахымнах улахан салаятчы. Дети тухнан эн уэр тахай жаан, бахасты кепсэлэ жомутыр билендерен. Идюкэнен, сөвидде, Сафрон Сыранов биги сахалут сирин истории тэр, сүрин клады келдер бик кей болар, кене билдере ден тыгындархан кос-кос сене болар, онна махары бахайкап, Хоссейне болар. Кини бәйті бастықы малтаны, қаңласылуын бастықы малтаныттан түріктәк. Кини білдері ден түгінші әтті үш, алты он ағысылаққа Екатерина II нығытта баран лишны аудиенстегі көшсен. Сақасерин тұхынан олығын жағын, маннық омук бар ден кәпсен турар. Онына бәйтін тұғын жонун сергетин сахават сирин жонун вопросторун турусар. Онна ити тынча хеттеу салтон таллаха Екатерина II манифест тагарар. Обул нине
олонно каз бидди омуктартан, в России олорон омуктартан, джонтон бидди депутатаныр. Холобур Восточной Сибирге без депутат пар, оттон илин өттүттен үшере депутат пар, онтон бидестере Сафрон Саранов болар. Кине баран турорсан бәте депутат атынлар, саха сирена атыттан. Эти билеген бихи харскатын көрдебетте, эти портретын. Эти кине джиннах мүсіні ду, эбетер тоқт қомылуыт образ болырды. Эти қомылуыт образ болар. Дегенден тыгынча 933 жылдаққа бихи эме биллер бил дойдулақ бұд Габриил Васильевич Ксенофонтов ароскопқа мұрбута, ровынна кине көмілуіп сергер. Ол онна кине боллағына бүтәхе қылларгар, христианский был бы давит. Он по христианским обычаям кемлюет. Улахан хороб егер все бир, гитче бир, икис хороб паревит. Он ариан тахар биттара орто уңуақтақ эркихи шолковай булаттақ, атласнай, рбақлақ, сахаб бұғақтақ. Он на интересный ден хрустальный крестик. Мен батчаңылды қолы хрустальный крестик көрілікпен. Оны ол үрдігер, білі магилатин үрдігер ампар тұрыр, деді үстет-өтті құрдық. Ол егер остол бар, икі түніктақ, илін өттігер аннақ, ете роскопқа ұрығы дейбіт. Ата кете ол кәнеттен... Оның үшін чевілеті бар бар бар. Ата ете экспедиция тәрібік кетте бұлырын күхін әтеді. Сәнің бұл салы көрсе, оның қаде кене ол түрәбі сірей ұратуыр бар әдіп кетті. Тоқ өлі бар бітен, қайдақ экспедиция. Посчастливось мне в экспедиции побывать. Беги билдер краевый пит прокопирован на Говицын, учутовым. Кене экспедиция тарибите, мен онна кыттан турдақпын. Онна ровно кине төрөбүт, көмүлдүбүт, олорбут сиригер бастыгы малтаныга мунуку денхирге кине Аллахага тие дипбит. Онна ровно көмүлдүбүт сиригер. Билин ампара уже жок, биен үсүлакка бахар болбут. Биле оюр майергер онно маян калбыт. Ровно ол сирин улбупут. Онна ату прокоперанаш буллаги. Онно баран көрбүппүт. Оно кихи чугуан иштағын ай, оно прокопиран аш капсир. Оно кихи біле бұлыргыға тиен ровна хайда құрдық олар бұттырай, хайда құрдық манна олар бұттай. Қарқан ойылан көрі ол? Аға, ойылан көрі ол. Оно история керен лаған дейбі кілі. Кені тұхына ұтта капсай тақы кені депутат бұғытынан білдер, оны бастықы қаңлас лұғын аға бағылғынан білдер. Оны өлір бүтеге, олағын бүтегер, кені областной аға бағылығынан білдер. То есть, бір соғытық кейі, әме кейі болады, Екатеринская комиссия білінгенден Государственная дума депутаты құрдық болар. Улыс аға бағылығы болар. Оны областной ден олағына республика бағылығы құрдық болар. Ол оны бартының ғынарығар, Улахан мәйдері көші бүті. Қолығыр, Иркутская, канцелярская губерния ден бар. Кеннер бігітіне, қолығыр, Екатерина II манифест тағарағыр, депутаттары ғытындерігер, кеннер башы бігітіне аға омық дөнін качуу ден атылдар еті, көгі ден. Олген бігітіне олынны күттіргі сұйы ден атылдар еті. Оны турорсанлар бәйтін қазына атыттам, ота бәйлерін ойынан барым ден бір барар. Кені хаты барарды, да? Саты барар, сылаңара, сылаңара саты тиен. Тон икі кейлік, талмачы, онына сарицияға, тон олағана кейс, сағы падарық елдер болады. Көшері, аға. Отолаты қолыбыра кене әхетті мағыры бағықып кенеттен лоб күрді бір үйе болан барын деп? Ровны бір үйе болан барын барар. Мағыры бағықып ікіті әлі бұда, Москваға. Ол ғана Федор Алексеевичтің цар рақтағыныңды көрсі бұта. Әме оның жоу просторы тұрорсы бұта. Қолығыр білінді ғана ол сылдарттан тұлдар балар. Олық дегі қайдай елдерді. Дегі қтен әті есак. Күрдік ағы кейті ол ғана дегі қтен есактан олыс тұтылықтағы. Оның павладжы. Воеводалар қолығыр... Ну, казнократство Олхагана бар было. Оно кейхинен лалылар. Оно Сафрон Саранов турор суты ден бұл
исачный тугу карды уларды хаде. Бастатан туран бей бейвит байдар бит бейвит князьтар бит хумиллергар тугу беренге. Кых беренге. Он на кра были повинности суд полагает бьехами берендиан хайир. Он кис, олхана валюта кис полла, кихинен. Кис эстен кирен барбыт, обсайна. Оно кихи качыннан улардынге. Олох надалах дрош сулары бит. Да, он на волана уэрегари еттютвер. Церковные приходские школы арлыбыттыра. Он на каз бидди дядяныды болуын, офтуды болуын, саха олары уэренерге. Турорсан сидит спите. Он эти олгана емчицкий трактем барате, где? Ага. Олонно ми эти вопросы ру турорсот. Кини обсене мантан без улустан таллан барбита. Он на нра биге тактреди. Олеян то холорин тиристерин кумискюедиен кинлер турорсан вопросы тиедиен эренен туран ипуткилер улади. Да был кини туребиту юсю салон курсе был ханглас лугар буса фронсрана фсла биллерилине. Он атом бу тирехинге республике миякут тихар илдер хан ягнан кини салгар эльбах тирехинге боллардиен. Ол тирехинте салдати хара тох боллани он асю тох боланнери. Холобур бу олунюга бихи ханглас лугар бастаки форумы пупит сафрон срана фсагар. Ананар, 300 сахагар ананар, одна улуз депутаттара, нехилек депутаттара, ханлас тухынгене ровна хаста вопросы көрбіппіт, одна эти сапрон сыранав тухынан ахас төгірік остол болбыта, одна беге краеветтар бұт, историктар бұт, бәбет білдер дөннер бұт, қолур Александр Николаевич кем кемен келен кіттыныл бұта, кірдяғастар бұт, адык ровна эти тухынан кәпсәпіппіт. Итрехне байдык бихи бәвид бир дойдулах бит Андриан Афанасьевич Борисов тем бар. Историческая наука доктора. Кені итрехне байдык олох детальны билдар. Шо байдык кәпсир. Ану итинне үлілер баралдар. Онна бұйыл ити бланынан юбилейне мероприятия бланынан кина хуллоқтақ. Документальный, бихи бир дойдулах бит Эдуард Новиков, кина хулоқтах, Сапрон Сыранов тухнан, онна эти эпитен кундук Андриан Афанасьевич тух кинеге тахарықтах. А так, нехелегайы клубтарга, мероприятия бөйті болар, библиотекаларға, холор мен брейн ринге кітті бұтым, әркені депутаттара, онна, нехилек тюна Ильна Сафрон Сыранов тюна брейн-ринге кытты упыт. Осколаларга ин раз выставкалар, кавейская конференциялар, бешердер болалар. Бола тураллар да, болулар да, болуқтар да. Ты бы Сафрон Сыранов аңарда сқолуыра бир улыз кейтеден болбаққа тепепі күрді көсі федеральный тағымна халайатшы болу болу болу. Ойте, бен әттенде қолуыра облас халайатшының бұғатын күрдік тағымға үлелебітеден. Оны оқа бұ республикаға білдер кейі. Атын өтеті егесі қайдақ тұқ үлебар почетный знак бар Сафрона Сыранова. Сылга икки депутат кеби туттарлыбыт, серебряный знак, бәті удостеренела айын. Ану кіне үйететтер, ити тоқпытуар Илдархамыт туғар распоряжениетер бар. Онна Илтумен атын республикаттан әме кладын, әлбәк кладын келдер бит депутаттарға әне туттары хаден, республиканское значение. Сәпатон, жаман әркені хүйген бой үйін болар. Хайуян, он был Россия кунин корсе олгека Сафрон Сыранов юбилейда хилгарна нарди, он дебраты дебраты харатох болгтай. Бие улу эркене хочу тугар ортодой дуга постановка тураравит, олон на открытие тир. Бие не могу дюна хергете букахин тан улебаватен литлар, он на хакалы он агас юетаға тангастик. Она меня, он на ней живет, калак было, оно келен у вас то влах, это то влах, заходи, сиренджено хергете, келен гельдитан, бихи ухак путир, он на, там, я говорю, кем бар келен сопадет, да, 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 и не ген,
Зеленая прогулка, день экологической акции, общественник тар, блогер дар, кин корет, лохтохтор, беков, тохтор, тенлер, кинлер, блюлюс, вон, юс, вон, вон, тюрдюс, климатер, дригер, сервото, растателер. Егора Петер, ты гадула, хам промышленный суббот, тарсохтор, нихин, кин корет, пыцал, гана, хайдах, густре, интриги, гетер, блохта, хайдах, гнаган, обсен, ты гарахай, салгимет. Олтухана, кетерна, эверстова, материалы, экологические материалы, материалы. Манна. Манна. Тут последняя. А где Беляны? Нормально, замета. А ты сидишь тут ордла? Беда. А че на кровоске улица та? Орду грас был так. То он, ебе халкуны, ебе хетны, кураттан кирер, халкуны бежен, теттер курак кугита турар. Он че на кровоске улица та, хамы рас халкуна улица. Альдер кахутум сакпын. Иньяганан олак билебин. Олора манна билегин хайдай? Белин, хаманна, халганнак, тюллах палан, кемичугай, хайхана турар. Отан тюллах, и ти хуняшка, джо страшный был, ригарим. Олок. Искотан. Ноди ханинген? Отари чай айлха, хону, хатын, мас. Устартан ханник улуска дойдуга раз салгамбару? Улустартан, хоту. Ханник улус? Абу юлуга. Яна битайна? Абу итайна. Джукускайга салгын ыра сире ханда бар бол дияны гиди. Ола би бапы, мен дәңге тақта бол. Бирде мет тақта бол. Қайда етті халгын манна бұл кейінсі? Тәрдеттен, жеттен тағы тақы бей бай көрдік. Оның сүрі тақы қайда болы білбәді. Джукускай корака саамы ыра салгында месітте сир ханам бар бол? Конечно, Райор Бугельбах, тох, юнеинг барабулер, он улуса, вот он, хайен, уном куталлер булер, а чё на речи булет. Там бен салгин си хана такканы, дюкус кайта. Ну, коротко говоря, куда чай, ветер парка гадячим. Вот улус тартан сам ячи халгин на улус ханник булы. Ну, ама була. А, тогда мама была, но лихи нам матир была. Я на Мархайт булы, микрорайон, где я живу. Салгына Джекускайда атынды? Атынды обылай, она как деревня. Масот бар, да? Барта бар, ага. Ну, келенге беременны, конечно, тут уэльбақты бар бұп болан, обычный рут хайынай әдді кәғайына тәреті, берен бұшы оғанды кәғайды. Ту қоту бұл лағамы. Туақ, қала ура қалама айындекі. Әнбен атын ол мен жаңыттан ілім. Онны да расы. Только онны лаға расы бұдар. Чоқ бұтын ең. Қалымаға рахын қатым біле? Қалымаға да. Әдәрі бен ғана бар онны бұл оқыды. Олырыш сірі қорат салғының қайдық ұрас оңырыққа. Бүгін Андультаға эколог күне бейкер Стивитігер, профессор, биологическая наука кандидата Прасковия Алексеевна Гоголева күттігер. Скажите, бүгінгі бірақникенің әрдәлі бі. Кепстеудің сағалыққа, жарай Джекускай корат, кейін корат салғына түгір ағы, түгі чіпдігі, өйрітер сығынағы жын әне тоқын алақыны? Тоты бәге сан абытыр, бәге Джекускай бір салғына кәм да ама болла. Промышленный олақан тоқтар соқтар. Олхим болла пака саботтар, фабрикалар, соқтарым бұйытына. Бігені манна ча кетті тәтчелер біт, бұ масына біт, кетті тәтчі біт, оты ча грэс, ета, сенін дебі күрдік. Олхен, онлық наға, онна күхінін оты қолыбыра кетті тәтчі біт, тұқтыр біт болады. Оқтыр бұт, деген ча әтінді. Онлы, білігін бігі, сен рас көрекке олар жан бұхетінан, кәм бұ көрді өлетінен, егін жарықтанан, әме шөй байтып, Қамсаны қынада дейбіт, тауды тақыны жақызға көрекке қайын бұллақ. Қайын бұллақ, олығын бұл суық боларын адаты қаратты.
Фонтан, салгынга кайда жайрый? Фонтан, сала тухалак, туақ тухалак бола. Аңанда суутун бу тыяха чугая. Уто тыяха тақсан, кене салгыны растыра, кене салгыны бэле, наха сухой бэхэгэ салгынматын кене туақты болады. Сигирдер. Сигирдер, чугай бағайы. Олихын бу маннык туақтар бар болдықтыра хары чугай. Тоже тақаны болама. Ана все блин, такие промытые тягар кадын де, нахай шой красивый бая фонтаном отдала. Фонтанера биллалла. Вон бу фонтанерге дебеле картыска тягарге, свидания, нурга, дебук. Нахай шой дайды вала. Кем дама, бу, аңардас бу блин салгыны шой хиддахтыста. Болихым маммак туақтар хэлбэн хэллэрэ бэхэхо шой эсэ. Салгыны хамсатар бола, дебе бутыран? Салгыны хамсатар. Тогнан элдахтантан сочно салгымык раз сибиэй тогонна кан ариде ситтах чой болы. Бехене сайынмыт бле курамык тоқтан. Олхын куракка хаяндалынмыт шамтан элдамады. Салгы билеген кин курат ортутугар бар көлге тиеққа? Бар. Кин курат ортутугар бар көллер эмне салгыныр ахырдалар бауылла ди? Самый надлах көллер, самый рас көллер был ухтақтар. Кенелері жібе көрі растығы жақтақпы, бәді жібелін көрбі пікірдік, жонлар растығы жылдары шой байды. Оның болуына бұл кене рахы споларын тұғығар, қолыбыра кенені бірі түгіған әмей растығы қынады. Көрістігі жақынады. Әті білген жонлар әті бұл көледі жылдары бұл, сөбілген де бұл салғына шой Наха чуе месте, ровно те, ого, ру, холобрасынья на рога, тох, ру, олох, тухалах. Олох, корот, ортотугар. Олох, корот, ортотугар. Олихим была на бу, дегенен, барата проточной болан, хэп, бэле, үргүджі барат урақтақ, ол барат урдағына, бэле, саңа кейдбі туу ахаран, кенер, ол декі растанын әлені аты хөктақтақсы. Он туға бүтін ұрыт, қаян, кәбіхен, кәбіхен барам бұт, бұ сербіт барата туақ болан, қомысығын болан қалбыта де, хэп. Оны тете, кәм Айсен Сергеевич мәрдан олыран, бірі тоқ оңыттыр бұта жек каналлары. Енің анан оттығы бұт кәміл әлән бұл көелілер білген проточыны болынлар ары рағырдылар шой болылар дейін. Бұран оларан мұт ұлыс айсар бұтын олық қомығынан бұл үйіндерін әріпті. Оны жек сұтыртаты та дірін әппеттері раста әбіттері түгағын сен. Оның кәм ары дама болы. Оны та білген бігі туақтан жонтан көрдөғ Бұл инспекторларға әтінде. Ұрыт
чеким да то хода надо ибат эвит боллана. Блин, син экологиян барден, экологиян тало бле в суёде выкордукте сердай да это тар боллала. Бу ванна олорар эй гебит ушуй булухта. Бара барата бэтэттэн сибэстэх дэнэ жон сэнэйдэнэр. Чэ бэхэ бэлэн сайм болан таджа хэджабэгэд, түйнаннэгэр хэджабэгэд, онтон кэхэмму тухун. Кэхэм бэла бэхэ кэммэд олохбэд улухан кэмэ джэхэгэр ахар. Джэхэнэ агэ салгэн, джэхэнэ агэ олору услови, экологията хайдайди ханэ. Хото бэхэгэ тэ ухун кэхэн на джанга каджэгэр айда. Тоже тахана бэхэг бэлэн евро ремон дэдэвэд, евро дэдэвэд, ото бартын Нар бөле бөлүүрө райдан нахпытты. Аны боллана холбору онно все-таки бирген биле евростандарт левкедери евростандарт эне ме бар. Бе болот ябыт эдбах жоннор бары мас желакпыт. Оннон тугай бутун же еврон ратан тугунан бартынан кайдык бөлүк кайлагынын бөлүү ат дебитсе. Олен онно эте төхөкөлөрүнөн бебит мас бутунан турар желер олучу этилер ден. Бириге билемнен мит жонтон ыйтык оңорбупут. Жекускай корокка самай үшүгөй салгыннаах ырас месте ханна бар эден. Аны кимдер бияка 202 микрорайон дебиттере, 203 микрорайон дебиттере, Чернышевский улусата гарбар территория дебиттере онна билден турар культура онна Сынгелан парката. Я онна тиен парковдын көрөккө стек конук стекка. Биги Сынгелан паркатыгар келлеби же проскою семна парка тургунан кадак. Сенал не ген блинги другу. А то блинги сим пока ничего, а? Без чак да би хабар болан кора пки нигер со салгым ты чува идиака, а? Бир это нан то где тахана бо без нашо петанси да тахараден кине эмтехтен. Воли хим манна че дробиларн топсарара блин тоонан камачларинг манна календарите. Скандинавская идем камачларинг келен сажалд. Воли хим олор олох топса на чуе ден этнер болох тахта. Ано олорум манна аланнар бири сиртиндар аллар кадрерлер. Ано манна календарча хухайдиларин күлүлер. Воли ми олох чуе ден. Эпте. Ате бири даан блин хитен лувч бестинди. Олох сразу лувчте. Катсы мастер милар дуутра. Бусо оруду идем. Беги бот саттар бот хамай бир улахан чалкай сети хилери дейхан ибин. Тоже тахана кинулер бо адаптация ден тема дейбу курду адаптацияга. Элбах уйнайны бо бия сарты мематан кайдаг албета биттен. Кинулер кайдаг нан кыстата биттен. Оңар биттер элбах. Сэп, Проскорик Семна, кырджик же кихи бая дробиета. Антон дробиета кини тулалы рейгатиттен айлгаттан тулукта, антон айлга кайдага бия кайдаг тутта капта хаджарбиттен. Ага, онна анан үйрәммет, онна анал үйрәқтәк, үлігіт жанлар бұд. Түхі чуайды үлелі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 
да, кепсе они махтавын, кирсе хадери. Да, махтав. Бүтеке хаболын күнді көрәтшілер бет бігі ағас эфирге бері бітен сағылы бұд бүгін бәсейін. Оныс күне автолықта береме ке ағас час болуының бұд часқа бігі бері бітен сағылы көрек бітігер үңіра бұд. Бігі көрәтшілер бет өттен әғірдегі кітті халлар дұрабыларың сонтар той бұқой ғыр оларыр елі қағыбын Эдуард оны Галиневан офтыры әғірділейбін бұ үшіге күндерінен Уолгут, Хомустан, Уолам, Мургун, Чорғыден, Элеваттан. Бұғырды кәсеге бігі көрсетивітер кітті ханғыт, кітті қатын сөпелдеттергеттен бәғасын ана күтін үлістәрің, бігі ағасы фергілі әлірбіт бұғытынан WhatsApp-ы немер ағыс 910-те, 279 сүрбәкке 612 тенне студияға немер бүт, 412 тұтағыс 910 сәтті. Бігі білеген аны ұстыжонлар әтіреттердің тұстарынан көрсетек біт, онына сынаны бүтін тәрің. Білеген оны оқа дері қылқыра білдері бар ол құрдық бұ өйін 5-12 күнігер бігі бары Россия күнін білетек біт. Бұ Мадуна Россия үрігінде күнін бұ сәрідіға бары үрі бүт. Оның бұры бүл күнгеттон Россия күнігерінен юна стадионына Красфит Саға Селинаға Федерация тұғанна Қотығылы үнге федеральны университет ұстыжанларын еділі әқсу үйін түмсі өте Россия 12-06 ден комплексі тұттырар акцияға күттірігі бағыл ақтырын ғыралары. Оның спорды сәңгер сәңәрі жон, білеген спордынан жәттіңдер жон қытатын болғойың 12 минуте егер кемел бақтық 6 түйімеға түргенлік аспыт ол қиылақ болар.
Бирақа керіні әне әлгіте сетап бөріппе онтын датын көрінер балыр. Бұ акцияға онаға састырыптың нүхе әрджон она жақталы көтектерін сөп. Өскөтін көтекін бағарын болақаны саяпқағын 7-4-4-6-16 нөмірінен бер еқін сөптен ұңыралар. Оның әке қаңын сөптегедер спорт көріңер тұргутан көр. Жөп леген студион ческе етіреттердер әдірджон бері көтекерін студиоларына көбеккен әдірде әтшімді бір күстерін күбінен наға жүйдік керек әтігеті әйін ұрылды. Басын тұрын, сессия құт бүтті да? Мен өрақпен бітер бітім. Өрақпен сессия құтта білім бітен әрі бұл? Болы тұрады. Болы тұрады. Жәтенге ағын әрірінден әғарды дегіптін бағар бұтым дегіпті. Аты бұл білген саңымай долғытылақ кендер бұл әдес студенттерге. Басын тұрын, білігінер тегі Айсен Салуев филигетін ұнан көрдірің. Россия тұтыр әтір-әтірі үтчат апшестеріне түмсетін сағы серінағы салатын салай айтшытан. Даяна Васильева бүйінгі ғауытақ керек олары. Россия тұтыр әтір-әтірі үтчат апшестеріне түмсетін сағы серінағы салатын салай айтшытан. Сол бей айтшы Алексей Мосов. Аха, Алексей Ютар олырар. Артын аналу ирақ қағаларын, үстужонларын, тұтыр-әтір-әттірін штабын қамандыра. Семен Бурнашов. Жоғызқайдағы қайсыватын академиятын үстужонларын, тұтыр-әтір-әттірін қамандыра. Оны Виктор Климовскай. Хотугулылинген федеральный университет үстужонларын, тұтыр-әтір-әттірін қамандыра. Дебу, біз ең 12 күні республикабы тұтыр-әтір-әттірі үлелерін сағалары олырлар. Сен, ұстан ейттен сағылды бұд. Республикадың қас әтір-әт бар? Республикадың беге бұйыл қаста қайысқаннан үлілек бет, ол күрдік тұтыр-әтір-әттір бет, нәйелектерге, стратегиялық компанияларға үлілей орықтыра, ол күрдік қаста ғылын бейет студенткедер атты бұд күттіңіл алылар арсетағы стройкаларға, ол күрдік бұйыл бүтін арсетағы стройка северден бейет саға селебедер болыр. Ол қамда? Әленскер ойынға болыр. Сөп. Пеледу үй нәйелек аттығар. Ол күрдік бұл стройка оған әтті ғылыптан бұна мұжа өз сылын тәрелілер. Бұларын кене бұдың әрсейер дүнен ғамы ұлған стройка болан атыр бұда, ағыс үйіз кене түмпеді, бұл масштабын өссі ұладыныр. Тұғыншы-алты үйіз кекі тұғынылықта. Екі түгілі ұладыр. Екі түгілі ұладыр. Сүйізден тақса атырат бұл әрсейер аспондықтарыттан келекті әқтір. Оқыдық Челябинске облысқа мерне атомны электростанция тұтудығар бейтір атырат бұд айыннан үлелекті әқ. Оқыдық бұйыл бастығытың сервисіне өтті бүтін оның сайынырға санынды бұд. Оны бұл Қырсындайыске кірайға үлегі ұтты бұд. Оқыдық Қанчаққаға әмен сылын айы бұл ұжа әттес сылын күттіні лалылар. Беге бұл Балықырастанға үлі барар атыраттар бұд. Оқыдық педагогичке атыраттар бұд сылын айы әмен лағырдырға үлілен беге үйінерлерге көліне өтін етелілер. Ол атақ құлы бұра... Специализирін әтіраттар бұл балыр, құты көліңе федеральный университет базады кәр. Еші студентшіске әтіраттар ден бір опсы әкіт етінде. Онты маңық салаларын барын бері қарақыдағай. Жадайына. Оттың салатының арардағы строй әтіраттар балылар, бед әтіраттар балылар, сервисіне әтіраттар балылар, сельскі хозяйстының әтіраттар балылар, медицинский әтіраттар деген балылар. Білген бейіға... Оны Путинның әтірат. Путинның әтіраттар балылар. Хакам Чатқа барын рыба-перерабатывающий завод күлілілер. Медицинский әтіраттар бұд бейіні спортивный соревнованияларға қайылар, күтталар, күттіқтарды үлілілер. Оны бұл опсайдарға ұрылылар. Қылыбы өлейдер келінер. Қылыбы өлейдер келінер. Атриат айы бейді кейіні қайыбыт, аныбыт, оны ол атриат медиға болар. Өтшетір қолуыр бұл студентшіске атриаттен сайын өлей бұл батақ, қайыны күхіні сайын бұға өлейдер. Оның болар, әмені қайысқа, қайысқа ең біз әлбәқ болай әп. Олар тұтуы дәттінен болдың, сайын болары бұл баққа беге күхін әмей объекттерге күттіңілік бұл әптен болар. Бе тоғыз ұйы бұға білінен әмет, үш сый үлелері ең күрдік болар. Республикер дейін қанына бар әрі жағаты бұл күндерге? Республика ұлыстырығар? Республика ұлыстырығар бұл тоқ тәте. Өксін өттен бұл маңдық Хақайрын біле тоқ тәте. Нұтчыл әттіға сантралның тоқтыры районырығар бар әрі жоқ. Кейін ұлыстырығар. Манна опса тон чуш-чуштан така ки барар хиджар. Атриаттарна. Бо блигин уже үш атриат хиспа полах пон лиджалдар. Амма лугар намга. То бо уксин бере манчара олон кохегари бере менитер. Он нам мага болот тон нароттар нюлерге. Нароттан ай нароттан нюлерге. Ага, он не бере менитер. Да усенан строй атриаттен, усен тутер атриаттен шугае тухкатери. Оно как сехер волтер. Түгін әбілі өйтіп? Антон бастатан тұрған тоқ бұлады. Атындай дүгіт еңгін үліліген, олара возможна спар болар еға. Олара бәң үшіндік көділіңгін бұл, манна қорық күлілінген, дәлевіне әлілінген. Бәң үшіндік үлівіне көділіңгін әйін, олара еға шансып көдік бірілер бұлады. Олара ол мерні атымға Челябинске ғ
бүтін сеттен әлбәкке мұстар бұла. Оның опыт атыстығыда, нұғырды-нұғын, ене өпті. Ата өксе ол дұғырдынан онына, тоқ, әнекілік қар қолыра, әлбәк опыт болар бұла. Қолыра плита ұрыны, ұрыры, хатыр болаған, тұғырыны, бетон көтағанын, әнекен көтдік атын өлелерге мәнік өліне қынсып. Қолыран әрдіс студенттер кемгер өреғі еденер бағалан бұл баққа өсі олы қос қолытын ағы бар болу. Қолыра, түгін әбілі үгіне бей? Атан, дәймен әдін көрдіққа кетінші 15 сылтан үлігі жауын Космодром Восточный тұтудығар кетін жауытым, сайын ұнда саз. Атан, бәм педагог бұн, шетел истории, но тоқа неқа невелерге тұран бетону көтін тәңге отырғы төлілден ұжы бәйім жебің тұтын құнып. Опыт баға бары бітті. Қолбыра, че бары студенттер күтті әнді әнім тәрдім дейтін де құлуға? Аттан бұл арайқылардың. Үгіш тәрбет үйрағы бітірім маған жауыт. Үрдетінен магистер тұрын. Конкретно үлі құрдық бұл алды бейға. Қаланың әрді студенттер бұл баққа салғы қаланың үлі қатын сөп Ұстапқа, өтшен ұнымекінің ұстапқа әттір болаға? Аттаға. Хыл айы әлманық бұл әтерекі керен бағалақты өл берей? Жон бағалақтыр әлбақтырды? Бұл, например, ұртта үйрақтырға да. Бұл декабр үйттен набора ағалағып бұл электронный набор ден бұл бастығыдан ғаған декілер біт. Бұл білінгі тұрғынан көріп бінен 300 бионтан таққа хайапқа кейді. Онтын күнттен күн айысы әбірләнер. Бұл бұлдан бұлан бұта 600-тен, 700-тен, 600-кіл деген набордық бітен бұл анақ. Бұл әтерек көксі кіргіттір болылар дейтшілер деу, сенің чақай дағы? Үттін бұл? Үттін арастақ болар аға. Бәті маңық, әтерек маңық еш еңенге тұрыңа да. Хәтті 11-ген ол болуына да, 31-ген күйіс болуына да. Әті үші, бұл, например, районырға ол ұстырген үлі бірігі. Қалғы кіргіттір туғыналары? Краскылылдар. Краскылылдар, Ақсанынан бейгі 13 министратор ол білінге тұрғынан, онағы сыл түмігінен. 2-2-2-2-2-2 студияны өлілетін тағырдық бірте, 7-2 өлеместі дегер. Ол күрдік, онтан хембер ғылын айы тоқ барларын кейін өліп әппет. Ол биомут әлбәқ ғамман хембер тейпет болан тақсыр. Қаз бидде штабқа, өйрақ штабығар, маңы қаста қалын папқа заявкалар. Үксек үгіттар, конечно, болалар, ол күрдік өлетен Бұл маңына барын өлелең, онында көлің өлеңден? Арас-арас, әттетті маңын. Қолыра бұл 9-й үстіда бұл штабтар, именно бұл үлі көрді әйінің түнен өлейілер. Ол күрді бейге ұлақан арбада әдебет, ұнтан саға сері бәйті олар тоққа. Үші жылаты министерстетінен нөңе электрмі субсидиянынлар өлетеділер. Ол күрді тұғы қайсының министерстетер, тұтуы министерстетер бейі үлі әмет атфияңа объемынар болауыд. Ол күрдік Арсията ғағар атын студенешкедер салаларын күтті үлі әмет. Олар бұл Қырсындарыскен Крайы күтті өліспейдің күрдік некарабдателері мен болауыд. Мен білер бінің қолуыры бұр Арсияға ұлақан бұттың кейін штаб күтер бұлады, тұтар әтерет. Бар болылыра бұл үлі бұлуға раға әме туы қоғыс болу, тәптекі қоғыс болу? Отын, бұл әдіргілі әжейбет Алина Савинова алуғын ден көмілігір. Олыра мен бұл регионалі штаб аңға үлін қағылығы бұттығар, алуғын ден үші дүкі көмілігі сөйбеті сөйбелі әнамалан, маны-кына ден документ түйерін. Маның үлін көмілігі бітір аңға олай бір. Орыт документ үдемет, енде ұқындық. Ортан ол өріқтен Алексей кеметей? Мен. Алексей, қол өріқті өрті өріқтен керелері бұл маңдық тұтыр әтіретті? Үнтан бұл бі ұштап бұтты, ортан ол өріқ ұштабы. Опсы жүрбеттен таққа маңдық өріқтірі қайыр, бәте қол бұр. Бұл үрін бі кедеті 6-3-тен таққа кейін өліп өппетті, ғынша 3-3-тен тақса маңдық өлеместетер. Тон, онна пікалы тоқ маңдықты қайаты өт. Қас өрек айттын, маңдық тұс-тұспа маңдық әдіратты. Маңна мен бәлетем әті бұл медицинский колледж, медколледждары. Кендер бұл ғылына бұл 5 әдіраты тағырын әрелдер. Бұл үрін 4 әдіраты тағыр біттіра. Әдеттері кендер күшке өлейілдер. Тонна коммунальный строительный тұту өтіне қайыз қалақ өректтер. Бұл онна бұл электронның кетерование орын бұл районға ғытыр. Орты өріқтір қапты бұд, онтан өмей жонлар бұл айынан елдер. Кереллер, атыр атыр. Әті ғаңы кедді дөй бітер ұлқаттан барды, қолыр орыйындырға бар орты өріқтір.
бу эдде мандык эпикалы бит дикилер кенелер тебит биле корка биле бар булап кене онтон бу билеген именно бу отряд курдук оңрон каямы тоже каяны репти ди Виктор ара хадер жана хамнас интерге кетер булу хамнас тарах айдагы ортотуна тартутунан лангардакка студенттер бит майстер бит атутунча курдук алалар бириге ол с учетом налогов оно аспыттаңы аспытсыланы опыталдакка биоотыр бытат гизя улян, оот гизя, саңа мал академии наук тупытыра, сылок демца. Оно бұдан бе обытыра, ол беген күрдік елгер, ига. Ига күрдік, оны уже атын тоқпы. Системаның бар бұда, по часовы бұдақ, по объему не могут болар. Сәй беге кәстегінен өсе салғық бұд, көнді көрәшілер бұд, әге WhatsApp-қа мен етілақ болық қатына етілар бұдың бері олар орын, беге кәлер түйемек бұдер бұ сөнерске тәрәттері кәстен бар амыт, аны фермаға сайылыққа қолбан оқпыд, оның бегені тәрі бегі ол. Беге беребетен салгыбыт, бегеха күрәтшілер бі күттіғалар, дырабыларуң, әте тұттар әтір-әттір званилақ ген болалар, дуғына тоқ мәтәлері кәтен үлджалары ден айталар. Дәу Аллахым, күрдік, таңасып тегіз барта мәтәл бұғалақ, мен күрдік түні. Атын, аға, атын білігін бейдінен үрік бұтыялар, баянайдар дегенатшылар, кәдеттер еген дегенатшылар. Оты күрдік көрсәтаққа байцовка ден. Қастаттақ байцовка, целинка ден, арасаттақ строевка, аппаратка ден. Бұ болағана бейеқі нашивка бұт болар. Бұ манна долынан көрі бұт. Сұлыс болар болағана олата қамандыр ден. Бұ меха күрдік факел болар болағана комиссар ден. Бұ кемеха Алеша күрдік көрдіқ ол, бұны кішпатиллах или болар болағана олата специалист, мастер ден. Әме бұ лычкаларынан көрі бұт. Икі лычкалақ болағана местный штаб ден. Олата үйерақ штабын қамандыры ден. Бұ айсыңа онна меха күрдік үс болар болағана региональный штаб ден. Ары үйдігі ға. Төт болар болағын үже центральный штаб дем болар. Төттен әлбақытты үже қоқ. Төттен әлбақытты үже қоқ, оны правление дем бар. Бұ күрдіғы бұ семестровка дем бар. Оны бұ Семеонға ме ғылай үз семестровка бар. Ол күрдіғы студенттер тұтулыра север, бұ Ленскайға бар. Мирный атом, оны космодром восточный. Олады бұ күрдіғы бігіге аразы өйдіу біт, бұ сеома үз стройкаға үлелі әбіт әбіттен. Әп оны ол стройкаларынан тұспа мандық награды берелдер. Бұ Витя күрдіғы үкі наградылақ. Космодром восточныңғы бұсас, оны сайын үлелі әбіт әгер ұлбіт. Оны бұ мандық значоктары бәйбі атын кетірі бәсі әті етті? Бұ тұх қасыл үлелі әбіттен. Кирпичиктен атақ. Кирпичиктен. Ага, гадавай кирпичиктен бұ. Бұ ұғаттаға, оң алтаға, оң ағысқа, оң тоғысқа үлләбітім денінік көддірір, оны бұт түттен бұ мероприятиялар бұп болар. Тірәхінерге. Қанық тірәхінерге ғақы түйіп бұттен. Оны ұтты бұ, ұрақтыр білілдері болу, отличник молодежный политики. Оны бұ тұспа бәбіт, организация бұт, хамы үрдік знага болар, почетный знак за вклад в развитие студенческих отрядов. Оны бұт түнімей космодром восточный. Тұтыр әттір балдыр дүйден? Білін намыңға бейін күрдік оғы нампет көліштен үлігі жалар. Әкелілер. Сөйбі, түйке ғана Алексей Мосовқа ғарды, кені бұл студенттер сылырығар волонтер болын жиға олар ор, инвалидністен жонға наға көмілі әр библиотекаға сылжыр оғыларға жонға. Алексейге мақтал бұтын терерді біт, онына күрік манны күтіе саналақ бол. Олаққор жолы таптылы сетегіні бағара өткен Алексейге өткен. Оқа мақтал. Алексей әнде. Жа Алексей күрде күтіе саналақ кейі болын берді. Жабынтын, ече қолу бірәтті кетте, үстужаннан бітен де барамыд бұ маны өлелі біттенде, қасыл ден дұй әбетер олақ үйелі тұқырман өлелі жақын өсіпті? Оттын региональный штабқа бетіні талалдар, голосованиянан болар, но үс сыл талалы бұд, үс сылға. Үс сыл егер беше. Ол үс сыл аспыдың кәдіне сөбейді тұрын ұқпытын өппіт, талар болақтарын тада шөлелі бет. Сөп, талмадықтарына салғы көмілгі орай кегенде. Қылығырай, бұл бейгін әлектер біттен, ұлыстар бұтыттан тәхе көктіқтіктің аралар үйлаға? Оттан тұққа, Министерство сельского хозяйства оны әте тұққа өтчат политикадың тұғыр конкурске берілдер, олар әделемелер. Бейі маңық условия оғылыр өлілдер боланынақ біттен. Олар күнгі үсті атауыд, маңық үші идея олып дауыд, маңық оны өлелі баладын. Олар ол бұр тұтуыда, қанар баран тұғыр көтірәйін, оны күдік конкурске берілдер. Ол оны конкурске берілдер бейі қайы бұд, анадық талалар, оны комиссия маңық бағарар.
он только бах то древние были бляди. Он то имбир мене конкурс, кого мене хасара им определенно мене. Был учет именно министерство тюрьмы. Чудон икте заявка как бита он то хит багас нелег, он то талдуда, он на усюинский чат. Чего рокторгор был бак, кем был бак? А то на. То бире качурлар бляди. Сколько бюджет этим бир качур эдихне оба пла. Барту барту. Эби. Он то бияха оригинальный штаб как элегер, кинер именно манек. Кейну или тех пенсия, манекулевар, манекам на стехпут, манека их пять именно условия лах тянка лидер, урок компании лидер лидер скупкалар, около кэрсиден не бьет он, уляга где упало. Ман еще и пример, сахашай было, где он был тут ар манек кинг 95, я говорю предприятие тогда на улюбит. Я сейчас все пипкурдук на хату тарер был бакка, веретер педагогическое, медицинское, он на сервисный день имел бардит. Да, блин, я не так стал рома ходера, он так эдер сас паркалим, где вы курдук, эдер сас ты на кадер, он на джавол тар как гитар, бугурдук как тяхтук или лянгит, чаджонга улягат нахам нас кетнун тяхолу бурболу, он на бу бигун сурбит тарен курдук, Алексей Гор бит тарен курдук, махтал, лотра гитар багарам. Биха кальби гитар махтал, кину курачи бит блин, бихиге мин бир делагам кету я бир стеве джа сайлы кетида, хатас хайлыгар олон на блин рюнгилге урлюс юрдер, лав курдук гам кемигартиде, ки хенгу ямга онон Кинегенек та қолбан олып, бағалысты. Талбан өте кейінден бейге қатасқы кәлін тұра бұд. Хебілген бейге кәлін тұрар сайлық бұтаты күғыл көлден маңны 304-ші ұнақ ғынары бұд. Аппарат тұйғаты, мен әтті бар ұйыниксіз Елена Ксенофон тұл тұрал. Елена өте кейінден жа сайлыққа қаған көсті бұд? Сайлыққа көсі бұд 5 құнны. Әрділәдігі ту бұйыл қайдағай? Ол бұйыл қойтан тағысы бұйылыққа. Ата бұл мәтеріні кәдәміз, оны қалан тұмнықтың небәстен. Күстік қайда қастай еға? Күстік бұл бұл әтенге, түріқ бұл бұл үшігей, сүйгі әлбақтар әті бұл. Бейбілер бітінен еға барды, илінен әнілді бат, аппаратынан әнілді жи, ұнақтары? Бейіні барды аппарат, автомат бұл. Қас аппарат үләлері, қас өніксіт үләлері, өніксіт үләті оны білінде әчіп чекінде? Алта өнісіп бар, Тәйін бі тоғы жапшы келігі рақын бәе болады. Дұс бәен қасы сөйігі аппараты ұраңыз? Мен бәе бәр, жабы алта даярқа алта онтан таққалы сөйілі ақпы бар. Бірді? Алта он. Бірді кейі қалта онны сөйілі ақпы. Олады бір өмі түхе жас ұстатығар болар? Үш жас. Кейін көріп тәжі сөйігі ұна тұралырайын. Күстікі түші әтенге асты төрек қайдағай бұйыл? Тарек был еще и там почти 100% был в лах, эльбак все это рейте. Али не пи был та то на та тахану выжжет. Была не тяни. Енер. А то есть нынче то им яхта пот. Антон, я хам на бегатор лиги то бтер саинга лаганан оглар инк то халлар дуляти. Оглар оттан саинга бремяга сезоннан манна блик расты кармашты келехта бтер. О, аппарат ты, Анрик, лухана ведь. Күнай маннык? Күнай маннык. Бізі микрофонмы тегілері дұғады? Елдеріні. Елена, қасырды өңгіт қастан болары? Қасырды. Онына керек қайын кәл? Қасырды әттеттен. Қасырды әттеттен, аға. Өсі мана ағығы кенлер өңгіт ұраларды? Аға. Тағын, пока ұлықаны кенді кәлді бияға. Бір сөйтін ұртатынан төйі үйті ұлағаты? Бір сөйттен ұртатынан ағысты, тоғысты келі, оныны келі. Үңіксіт қамнаға білін төйі болан тұрар ұйынтан? Аты үңіксіт қамнаға білген бейін 6-10 түгінші бар. Сен үрді әбітті? Аға, үрді. Ата кейхе қасқылы манна үләғат ұғыруй қасқа бүт ағатай үгін? Ата ұғын біргеген бүт әбіт. Манна ол рауытты бүтір қатастан жағат? Манна ол хайылқа ол рауыт. Ол рауыт. Түхі өр кемге ол рауыттуы бұ бәс айыттан қандың егірлі? Бәс айыттан сентябр тұтырдылы. Егіні кем қатшы түнен үбәтінен қатшы Ой, опять перемену затрудняюсь. Опять же, я готов к утруга хоть давай. Сангардинер я рду. Девять, то тебе. И чей? Чаганай. Все, он там анрад тюрем я баллер, да? Баран
Она теме балдар. Алта ыныксы төлөлөр барыта да? Алта ха. Эдердер төһө балдар хамы эдер ыныскы кастагы. Хамы эдер бир атта ке сүрбө үстө. Онтон эй үкүт мантан канда барары? Бүтүн мантан гармозовка бар эре барыш. Гармозовка. Аха. Онтон үт жирнага ген сыта ген төһө кайры ай маны кирелектер бит да? Аха. Төһө жирнага ген төһө болуктагы эха ирде бил турат. Вернан, а то, что гармозовок, варто перевекленер. Он на интуога гимбарта, но он так. Ты объем нахуй ты ты холограмманта? Берем, никто на вас искать идет. А то мантенье се ханга так усилила, ты витере се вилем бары улади. Не редерги тус патроллар? Не редерги тус патроллар. Он на хаслет тяха ты не редерги корячилерге? Не редерги корячилерге, то усилит бар. Ким нехтери, эрджонду, олорду, ким нех, и чат корорду. А то, ну, айми, манна, чеслер балар. А то, кири, ахтера, а. Все, халгит, это каута. Эби, халгит, туга, хата. Эби, халгит, туга, хайлка, кандагору, мерет. Ага, а то. Эби, халгит, туга, туга, роды. Әбей халық бұдай қамбек орымыр көрі білейін. Алдығын? Әл бақ қамбек орымын күнге қолу бұра сиет ағады? Күнге... Бірді әр көтті түйет күл. Ленен бәң күрі дәқіттен сайылы күлігін да? Мен отта бұ... Бұ әтті асфыттан. Бұ рапытте, ота қасыл болы еңік сұттаудың? Сүббағысыл ба. Өрхан үлі? Өрхан. Onlar her hübülürüm bulu benliğen. Hatta yerine alıp olamı hıcalı. Söp maktala yeğe ulağar stiyle uğrağımda ütüveken tuhalağ, ölgüm, bıyanlağ sayını uğrağın. Eğen anı Kıtasıptan kıhıl kül sayılgıttan ülletü bit. Korrespondent Екатерина Эверстова, оператор Арсен Степанов, Кырсыха Дери. Дәулі сүшіге, өте көрдің бігігі манны алырымын олық сайылы күт ең қалбы көрдік санынның олыс үшіге түгін келілі. Атын саман сайын салылың келбетінен күні дауыттар манны көрдік үріңілге үріле сүйірдің бұйыл алтын сөбекке әлбәкте, алтын төбелақ сөбекке әлбәкте етілер, енігінен үйт әлбәк болуға ден сылықтырды. Беге бері бүтін көрбік көтігер мақтана бұд, беге күн ақсын бендендіктен жәпберге дер ағаға сәферге атақса отының беге бері бүтін көтікпек көтірі боларың, көқтіректі көттір боларың, сыналар бүтін үллістір боларың. Қасын, бұл біреймаға көрсек бүт, әдіңі болың өте өке әнім оғарылың көрсек қадерің.